La chaîne du spot, la chaîne du spot, la chaîne du spot, la chaîne du spot. Awu awula, awula. Awu awula, awula. Histoire, raconte. Histoire, raconte. Il était une fois la plus belle fille du monde. Ici, on raconte. On ne me croira jamais sur parole quand je dis que Njongolo est la plus belle fille du monde. Et pourtant, c'est vrai. Si vrai que des amants très nombreux sont venus la demander en mariage le jour même de sa naissance. Njongolo, dis-je, était un bébé resplendissant de beauté. Elle attira les plus beaux princes qui vinrent l'admirer dans son berceau. Son père et sa mère étaient de pauvres gens. Leur embarras fut donc considérable. Bien des années après, l'embarras des parents d'Njongolo fut à son comble lorsque leur fille, cette fois en âge de se marier, devint l'idole de tous les prétendants. Son père, il faut l'avouer, était un homme d'une très grande expérience et de haute sagesse. Il s'en fut donc chez ses oncles maternels pour rencontrer le frère aîné de sa mère, un homme célèbre qui détenait le pouvoir étonnant sur les choses et les êtres. Son oncle maternel lui révéla un pouvoir secret et extraordinaire. Puis, il lui donna un petit oiseau magique, au plumage très coloré, pourvu d'un long bec fin qui chantait cette mélodie féerique. Ici, on chante. Regarde ta belle, ici c'est elle. Regarde ta belle, ici c'est elle. Ici, on raconte. Son oncle lui dit: prends ce petit oiseau de toutes les couleurs. Dès que tu seras de retour à ton village, tu iras au pied du grand arbre au bois dur et précieux qui conserve en tout temps le génie de nos ancêtres pour loger cet oiseau mystérieux dans son feuillage dense. Dès qu'il se présente un amant de ta fille Njongolo, reçois-le fort gentiment et dis-lui: beau gendre, je te reçois avec un plaisir extrême et te garderai ma plus profonde gratitude. Toute ma vie, si tu me donnes la faveur d'abattre, là-bas dans mon champ, mon grand arbre au bois dur et précieux. Le père d'Njongolo s'en fut chez lui. Il exécuta avec une grande fidélité les conseils de son oncle maternel. Sa fille Njongolo resplendissait de beauté. Sa vue attirait des prétendants très riches et de plus en plus nombreux. Le premier amant qui vint reçut l'accueil très chaleureux de son futur beau-père. Beau gendre, je te reçois avec un plaisir extrême et te garderai ma plus profonde gratitude toute ma vie si tu me fais la faveur d'abattre, là-bas, dans mon champ, mon grand arbre au bois dur et précieux. À l'instant même, le jeune prétendant, doué d'un courage à toute épreuve, armé d'une grande hache tranchante, s'enfuit dans la plantation pour abattre l'arbre ancestral. Le jeune amant se mit à abattre l'arbre géant. On sait bien que la cognée est une dure besogne. Pour se donner du courage, le jeune prétendant se mit à chanter en pensant à sa chère Njongolo. Njongolo, mon amour, pour toujours. Njongolo, mon amour, pour toujours. Le jeune amoureux était très fort. L'entaille dans le tronc de l'arbre ancestral devenait de plus en plus profonde. La sueur inondait son corps. À un moment donné, le petit oiseau magique de toutes les couleurs entonna son chant. Regarde ta belle, ici c'est elle. Regarde ta belle, ici c'est elle. L'attention de l'amant fut attirée par la mélodie charmante du petit oiseau. Il interrompit son ouvrage. Il leva les yeux pour admirer le minuscule oiseau perdu dans le feuillage très dense de l'arbre ancestral. Peine perdue, il ne vit rien.
Au moment de se remettre à cogner, il constata que sur l'arbre ancestral, comme par enchantement, la première entaille profonde faite dans le tronc avait disparu. L'amant regarda avec surprise l'effacement soudain de la grande coupure. Il se remit à l'œuvre. Vlan, vlan, vlan. À chaque coup de hache, il enlevait une partie considérable de bois qui volait avec éclat. Son amour pour Njongolo était immense. Il continua donc à frapper de plus en plus fort avec sa hache tranchante. Son cœur était gai. Il chantait avec amour. Njongolo, mon amour, pour toujours. Njongolo, mon amour, pour toujours. Lorsqu'il eut pratiqué une entaille de loin plus profonde que la première, ses oreilles furent de nouveau perturbées par le chant enivrant du petit oiseau. Regarde ta belle, ici c'est elle. Regarde ta belle, ici c'est elle. Le jeune homme leva les yeux pour chercher l'oiseau juste un tout petit moment. Quand il regarda de nouveau en direction de l'entaille, il découvrit avec horreur que l'arbre n'était plus entaillé. Autant de fois il se remit à abattre l'arbre ancestral, autant de fois le chant incantatoire du petit oiseau se leva, autant de fois la grande coupure du bois disparut. Et le soir vint. L'amant perdit courage et la main d'Njongolo. Il s'en fut chez lui, triste et désemparé. On pourrait écrire des livres et des livres pour raconter la déception indescriptible des milliers et milliers d'amants d'Njongolo. Un beau jour, un jeune amant appelé Abosolo écouta cette histoire déroutante. Que dit-on? On dit qu'Njongolo est la plus belle fille du monde et que nul ne l'épousera jamais. Quand il fit nuit, Abosolo alla rencontrer Odimese Solo, l'âme de la sagesse qui n'ignore rien des secrets et mystères du royaume des vivants et du royaume des morts. Quand tu iras demander la main de la ravissante Njongolo, lui dit Odimese Solo, son père sera ravi de te recevoir avec grâce et honneur, et te dira « Beau gendre, je te reçois avec un plaisir extrême et te garderai ma plus profonde gratitude toute ma vie si tu me fais la faveur d'abattre, là-bas, dans mon champ, mon grand arbre au bois dur et précieux. Fais attention, car le père d'Njongolo possède un petit oiseau. C'est un sortilège. Le chant de cet oiseau possède un pouvoir magique. Ainsi, quand tu abattras cet arbre et que ce petit oiseau magique fera entendre son chant incantatoire, continue donc à cogner et ne lève jamais la tête pour voir d'où vient ce chant ensorceleur, car si tu lèves les yeux, l'entraille se refermera. Sitôt dit, sitôt fait. Le jeune amant Abosolo se mit à l'ouvrage. Il cognait et cognait encore. L'entaille s'ouvrait et grandissait. Le petit oiseau de toutes les couleurs se mit à chanter. Regarde ta belle, ici c'est elle. Regarde ta belle, ici c'est elle. Abosolo écoutait ce chant magique et ne levait point la tête. Il n'avait qu'un souci, et un seul, faire tomber l'arbre au bois dur et précieux. L'entaille dans l'arbre devenait de plus en plus large et profonde. Le petit oiseau devint perplexe et reprit son chant ensorceleur. Regarde ta belle, ici c'est elle. Regarde ta belle, ici c'est elle. Abosolo était un travailleur vaillant. La hache tranchante à la main, il coupait, cognait et abattait l'arbre géant. Les écorces volaient. Vlan, vlan et vlan, vlan, vlan et vlan. L'oiseau de toutes les couleurs était tracassé. Il ne tenait plus en place. Il trépignait en sifflant son chant charmeur. « Regarde ta belle, ici c'est elle. Regarde ta belle, ici c'est elle. » Abosolo était résolu. Une seule ambition comblait son cœur, épouser Njongolo et l'aimer toute sa vie. Et vlan, vlan et vlan. Il coupait et recoupait encore le bois dur. Le petit oiseau était angoissé. Il était dans tous ses états. « Regarde ta belle, ici c'est elle. Regarde ta belle, ici c'est elle. »
Abosolo était fougueux. C'était un preux. Sans relâche, il poursuivit son labeur. L'arbre géant craquait, penchait et tenait ses fortes branches vers le sol. Abosolo entendit l'arbre gronder comme le tonnerre au moment où il s'abattit sur la terre, qui se mit à vibrer de toutes parts. Plus de chants de petits oiseaux de toutes les couleurs. Mais il y eut une mélodie triomphale. Ce fut le chant de l'amour d'Abosolo à sa bien-aimée Njongolo. Njongolo, mon amour, pour toujours. Njongolo, mon amour, pour toujours.